أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. الحمد لله. D pẽgda Wẽnde, Wẽnd la soaba yel sõng tɩ d kẽge. D soeesda Wẽnde, Wẽnd la soeesg naaba. D kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam yaafa, d kota Wẽnnaam gũudum n yɩ tõnd yõe yɛm loeeda tʋʋm tʋʋg-tɩ. D leb n kota Wẽnnaam gũudum n yɩ tõnd tʋʋm tʋʋg-tɩ wã zu-beedo. D maana kaseto kɩs sɩd ne hakɩɩka tɩ soab sẽn tõe n tũ tɩ tɩlg laas daar ka be sãn pa Wẽnde. Wẽnd yaa yembre a naamẽ wã, Wẽnd yaa yembre a tʋʋmẽ wã, Wẽnd yaa yembre a sɩf rãmbã wã. D leb maana kaset tɩ Annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋm zɩsgo, yaa Wẽnnaam nabiyaam zɩsgo, yaa tʋm-tʋʋm wagle pʋʋsgo la tɩlgre bɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yĩnga, a zak rãmba, a sahabse. D leb n kota doaaga kõ ned woo n pʋga nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam ne a sahabsã vũuna n na n talle n tɩ tã laas rɩkd daare. Amma ba'd, pipi yaa wat sẽn y mi wã wakat ning n moora yaa alhaale tõnd me na mamsd pãm tõog tɛka. Pipi dat n denga n kabsa saka nin-kẽemse, saka pʋg-yãanse, saka taoor dãmba n kos zelem sõngo la le maan doose tɩ Wẽnna zĩnigd laafɩ n yikd laafɩ. Wẽnna kɩt tɩ d zĩnga yibeoogã a yɩ zĩnnigu n yadr Wẽnnaam tɩ wẽn-bɛda mi maana doaag n yetɩ yaa Ali ibn Abi Talib mi maana doaag n yetɩ: Allah rabbana hab lana min hada, hab lana fi hada almaqami ridaka warzuqna al-ikhlas. Ali ibn Abi Talib la mi maana doa kãnga: ربنا هب لنا في هذا المقام رضاك وارزقنا الإخلاص. Soaba Wẽnde kɩ tɩ tõnd zĩnigã zĩnd kãngã wã bɩ tõnd yɛsga yɛsg kãngã wã a yɩ zĩndgu maan yɛsgo sẽn yabd Wẽnde la kot f lame tɩ f kõt ikhlase, sincérité, pʋ-peelem. Donc d kota Wẽnde tɩ Wẽnna kɩ tɩ zĩnigã y zĩnig sẽn na Wẽnnaam sẽn na n yale. D kota Wẽnde tɩ tʋʋma a yɩ tʋʋm sẽn yit sũurẽ tɩ yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde. Rẽ poore d leb n pʋʋsda neb ninsb sã. N yẽ taaba n organise zĩn-kãngã yibeoogã wã kota doag n kõtba n na yaoob yel-sõmde, n na wogl b yẽa, n na zẽk b zugu, wẽn na kɩ tɩ bãmb me sẽn dɩk énergie ninga n yik tɩ tisgã na n yals yibeoogã bɩ Wẽnnaam rɩka yaooda n ning b mizan pʋg laasr daare. Rẽ poore tõnd ka tõe n tigis taaba n ta ne piiga ne pisi tɩ d ka maan doaag n kõ tẽngã ye. Yaa wa d mi tɩ tõnd tẽngã rasem yiibã b bee zu-lɛɛr pʋga, tɩ fo me sã n yaa tẽngã biiga la f zoet f tẽngã nimbãanega tɩ d yĩig sidg ne tẽngã. Yãmb me sã wa zĩnd tɩ ta yãmb piiga yãmb pisi ka tõe n yĩme n ka maan tẽngã doa ye, n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãneg tẽngã bãanem, n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna gũ tẽngã n kõdo, Wẽnna protégdo, Wẽnna tusmã sɩɩbsã n zãagdo zu-lɛɛr ning sẽ tẽngã sẽn n be zu-lɛɛr ning rũnnã wã, d kota Wẽnde tɩ Wẽnna rok zu-lɛɛgã n basdo. D miime tɩ neb n be frontière wã, neb n be weoogã pʋgã, yaa sodaase, yaa VDP rãmba, bas b zagse, bas b tʋʋma, bas b kamba, n bas b vɩɩm sẽn yaa confortable n tɩg n be weoogã pʋga, saagã pʋga, tʋʋlgã pʋga, wĩntoogã pʋga fãa, yaa sẽn na yɩ sabd tɩ tõnd paam n vɩɩm ne laafɩ la basem yam. D kota Wẽnd n kõtba tɩ Wẽnna protège-ba, Wẽnna gũ-ba, Wẽnna sõng b tʋʋmã pʋga, Wẽnna tusmã sɩɩb sẽn zãagba, Wẽnna kõb victoire dãmba. Yɛla yaa wʋsgo tɩ tõnd ka tõe n zĩndi n ka tẽege n maan doos kɔa. Y mime tɩ semaine passée tõnd mabiis n yaa lislaam n be Maroc, mabiis n yaa lislaamba n be Libi, b fãa paam zu-leese tɩ tõnd ka tõe n yĩm b yell ye tɩ lislaam yaa wotone. Lislaambã b yaa wa yĩn-gõngã yembre, a yee sã n be wĩntoogã sẽn pukdẽ wã t'a bũmb zabdẽ, n be wĩntoogã sẽn loetẽ wã naagame t'a a yĩngã zabdẽ bɩ ka woto, yẽ naagame n sãntd yella. Donc tõnd bee ka yaa sɩda la yaa tõnd mabiisi yaa lislaamba paam zu-leese tɩ d kot Wẽnde tɩ neb nins b yẽ sẽn tũ be loogã, d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafba, Wẽnna ning b nin-sõma rãmb zĩigẽ, Wẽnna kɩt tɩ b yɩ sohadaase, neb nins b me sẽn yaa bãad dãmbã, Wẽnna kõb laafɩ, neb nins b sẽn pɛrd b fami rãmba, kota Wẽnd tɩ Wẽnna kõb sugri. Yaa wa y fãa sẽn mi tɩ Wẽnnaam goma gafa pʋga n pẽg nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam poorẽ dãmbã n yetɩ kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Wẽnnaam goma gafa pʋg woto ka surat Ali Imran: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam ne a zãma wã ne a poorẽ dãmbã yaa zãma sã yetɩ umma la a rãmb goam pʋga umma jama'atun tajma'uha halun aw wasf, la boond tɩ umma neba n yaa neb grupu tɩ yaa alhaal yɛnga bɩ sɩf yɛnga n tigsdba. Nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam poorẽ dãmbã me yaa alhaal yɛnga, yaa sɩf yɛng n tigimba, sɩf kãnga la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam zãma wã Wẽnnaam soeesb la a gafa pʋgẽ yetɩ khayru umma, tɩ bãmb la zãma n tɩg n yɩɩd neere, bãmb la zãma n tɩg n yɩɩd ne sõmblem. La mikame tɩ Wẽnnaam loe pẽglã ne condition rãmba wa moẽmã n togd fãa wakat fãa tɩ d kelgd wã. Pẽglã loe ne condition wã la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam ne zãma wã a poorẽ dãmbã ta'muruna bil ma'ruf, tɩ boonname sagendame n kẽngd neer woo neer sẽn be bɩ ka woto b takda nebã, kãnegda nebã, teesda nebã n kẽngd neer woo neer sẽn be zĩig ninga. Y mime tɩ ta'muruna bil ma'rufa sabab me n kɩt tɩ tõnd tigi taab ka yibeoogã tɩ b ra yetɩ nebã na sɛga taaba n yãk zɩɩm n sõng log-toɛɛmã, sõng hôpital dãmbã, tɩ bãad dãmbã sẽn wat n dat zɩɩmã bɩ zɩɩmã zoe yaa prɛ tɩ ba me tõe n yãk n sõngba. Yaa wa log-torã sẽn dag explique tõndã tɩ tʋʋm kãngã ne a yaa tʋʋm zɩsgo, a yaa tʋʋmde Wẽnnaam sẽn nonge. Bala Qurãnã pʋga Wẽnnaam gome tɩ man ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Fo sãn yɩ sababu tɩ ned vɩɩme, d mim tɩ tõnd ka tõe n kõ vɩɩm ye, la tõnd tõe n yɩ sabab tɩ ned vɩɩme, bɩ ka wotone tõnd tõe n yɩ sabab. Wẽnd n kõt vɩɩma, Wẽnd n deegda vɩɩma, la tõnd tõe n yɩ sabab rãmba. Tɩ Wẽnnaam yetɩ wa man ahyaha, la fo sãn yɩ sababu tɩ ned vɩɩme, a yel-sõmna a barkã yaa wa fo yɩ sabab tɩ nebã sẽn be tẽn-gõngã zug fãa vɩɩme. Tɩ aya wa pipi tɩ man qatala nafsan, annahu man qatala nafsan bighayri nafs fakaannama qatala nafs. Fo sãn leb yɩ sabab tɩ ned loog laasre tɩ ka yɩ ne sor ninga sẽn sagl tɩ fo tõeme yɩ sabab t'a loog laasrã bighayri nafsin, fo yãka ned yõore, fo yɩ sabab tɩ ned yõor yãke tɩ ka tũ ne sor sẽn sagle a zu-nuubã, a zu-beedã, a wẽnga. Yaa wa fo yɩ sabab tɩ nebã sẽn be tẽn-gõngã fãa zug yõor nogo. Yaa dĩin sẽn tõdgd paoore. Tõnd dĩinã lislaam ne dĩinã wa a pa sak paoore, a pa sak yaoolg ye. Rẽn kɩ tɩ d sãn na n ges Qurãnã pʋga, Wẽnnaam gomame wã tɩ fa lillahi la izzatu wa lirasulihi wa lilmuminin, bɩ ka woto. Donc tõnd dĩinã a tõdga yaoolgo, a tõdga paoore. Bũmb sãn tõdg yaoolgme, bũmb sãn tõdg paoore, wa tõnd sẽn zĩ ka wa, fo sãn tõdg paoore, fo sãn tõdg yaoolgo, rẽndame tɩ fo zaoolg f menga ne zab toeer ninga sẽn na n kɩt tɩ paoorã bɩ yaoolgã rata fo wa, bɩ ka wotone. Fo sãn ka zaoolg f menga ne rẽnnã, paoorã na n waame. Fo sãn ka zaoolg f mengã ne zab toe bãmba, yaoolgã na n waame. Donc lislaam na n tõdg paoor la tõdg yaoolgã kɩtame t'a a zaoolga a menga n prepara a menga ne zab teedo na kɩ tɩ yaoolgo la paoore rata lislaam ne rata lislaam ne dĩine. La pipi zab toeego lislaam na sẽn zaoola meng ne yaa b boond tɩ bãngrã. Bãngre bũmb ka be n lʋɩ bãngr taoore. Rẽn kɩ tɩ tõnd sagenda taab wakat fãa tɩ d modg tɩ bãngrã n be taoore n yɩɩd yɛla fãa. N mim tɩ tõnd société wã sãn ka wa masã menga n zems yʋʋm pisi bɩ yʋʋm pisi la wãna n looge, tõnd société wã rãng ka respectd bãngre. Masã wã sõsõome bɩ bõe la pĩnnã tõnd mengã ra ka respectd bãngre. Ça veut dire tɩ ned sãn yik sakã pʋga n tõe n zom kaarã n kẽng Bene bɩ Nigéria n tɩgenda teedg wa koose n yãk tus 15 bɩ tus 15 yõodo n da gĩn sõng ne sebĩ sõng n yeelge n da motɛ neer n gilgd sakã, yẽ la tõnd n waoogda. Ned sẽn tɩg n zĩ ne gasrãmb n karem ne tõnd ka geta t'a a yaa baa fo ye. Tõnd société wã rag n yaa wotone, alors que yẽ la erreur kẽnga. Dũni wã yɛla fãa a baasa ne bãngre, dũni yɛla fãa a baasa ne bãngre. Zɩɩlem wẽng ka be n yɩɩd zɩɩlem ye, tɩ laarb rãmb yetɩ aljahlu aslu kulli shar, tɩ zɩɩlmã la wẽngã fãa yẽgre. Zɩɩlmã la yãmb na mim tɩ talem ning tõnd n vɩ wã, ne nouveau de vie ning tõnd sẽn vɩ wã, a sababa yẽgrã yaa zɩɩlmã, a sababa yẽgrã yaa ge tõnd nouveau de vie wã wa. Tõnd be 21e siècle, tɩ 21e siècle sãn pa tõndo, sãn pa Afrique nation rãmbã n ket n vɩ vɩɩm ninga tõnd sẽn vɩ wã, ned ka le be n vɩa ye bɩ ka woto. Tõndo kabinɛ wã ne cuisine lagma taaba, kabinɛ wã ne cuisine wa a ka zã taab ye, wakat ninga lagma taab, bɩ ka wotone d tog taab sɩda yaa lalg bala, wakat ninga teema ta la ges yaa taasg pʋgẽ, yaa kabinɛ ne cuisine sẽn waa n kalem taaba na n maana wãn wãn tɩ tõnd paam laafɩ, yita wãn wãn tɩ tõnd wa paam laafɩ. Bon, la neb ninsb sẽn vɩ vɩ-kãngã wa yaa zɩɩlm, a ka mi wɛ, a ka mi tɩ laafɩ wa meng baoodame ye. Laafɩ wa yaa bũmbu no-kẽndre fo sẽn tõe n dɩk n paama. Wẽnnaam maaname tɩ bũmba fãa dũni wã zugu tara sabab rãmba, a bũmba fãa dũni wã zugu wɛ a tara sabab rãmba. La arab rãmbã sã n na n yãk sabab maana yaa bɩ tɩ ma yalzamu min wujudihi lwujud wa min adamihi ladam, bɩ ka wotone, ma yalzam min wujudihi lwujud wa min adamihi ladam. Sababa a maana yãkda ne bõe tɩ bũmb sã n wa yɩ yaa tɩlɛ tɩ sabab zĩnd beene. Wẽnnaam rogda dũni wã yɛla fãa ne sabab rãmbã. Donc laafɩ wa me a tara no-kẽnd ne sabab rãmb tõnd sẽn segd n dɩk n tɩ paama. La fãa wa mi tɩ fo be fo gãeme n vʋʋdẽ la yikd rẽgdã pʋga, n vʋʋdẽ rẽgdã pʋga, f na maan wãn n paam laafɩ, yɩta wãn wãn tɩ d paam laafɩ. Bon, la yẽ fãa yaa bãngre tɩ tõnd sã n wa tõg n karem société wã tɩ nebã wa bãnge tɩ laafɩ wa meng yaa yɛl sẽn kẽnd n bao mikdame tɩ yɛl wʋsgɔ Wẽnnaam yolsdame yaa wa pa li wa tõnd nonda pa li wa wʋsga rũmsã wʋsg sẽn pid n wãb tõnd tɩ pa li wa yõgd tõnda yaa rẽgda wa, bɩ ka wotone, yaa rẽgda wa. La est ce que tõnd tõe, yarhamukallah, tõnd tõe n yeelame tɩ rẽgda fãa wã yaa talem bɩ yaa négligence? Rẽgda wʋsg sẽn be tõnd zagsã pʋs la be tõnd sagsã pʋsa, yaa d sokd meng n gese a wʋsgã fãa yaa talem na bɩ yaa négligence n be be. Tõnd sã na n ges wʋsg mikdame tɩ yaa négligence n be tʋʋm no, kʋɩmd n be tʋʋm no, ka ne tõnd sãn yik n yals bala rẽg ninga sẽn be tɩ provokd rũmsã la bʋɩ tɩ wãb tõnd yʋng la wĩntoogo n provokd palurame la bã-wẽnsã fãa wã, tõnd tõeme n booga kɔa barka tõe n sɛɛsame, d tõeme n booga. Donc ça veut dire tɩ bãngrã la yɛla fãa, bãngrã sã n wa be société pʋga, a zẽkda ãnen-biisã vɩɩmã menga n kẽng yĩngri. Wẽnnaam yetɩ ka Imam Shafii la yetɩ man arada ad-dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilm wa man arada huma jami'an fa alayhi bil ilm. Ãnda dũni yaa tɩlɛ tɩ tũ bãngr b bao bãngre, puisque dũni wã vɩɩmã Wẽnnaam ka reg la yaare. Tõnd ne dũni wã wotone, Wẽnnaam ka reg la yaare, a regla la ne système dãmba. Tɩ fo sãn ka bãnga systɛmã, fo tõe n kẽna meng n tɩ tas yaoogã tɛka n ka mi fo bõe la fo rat vɩɩmã pʋgẽ. B yeelame tɩ ãdem-biisã 90 % meng ka mi b sẽn dat ye. Ãdem-biig me sã yaoog wa vɩɩmã pʋgẽ n ka mi fo sẽn data, yaa problème kẽenga. Il faut tɩ fo mi fo sẽn datã, puisque fo ka tõe n wa paam bũmb fãa vɩɩmã pʋg kɔa. Wẽnnaam ka maan tɩ fo tõe n paam bũmb fãa ye, la il faut mi rɩdem fo bãng fo sẽn datã. La tõnd wʋsgã tõnd tõe n wa yɛl t'a yʋʋm 40 n nan gẽesde bõe la tõnd na n maane, bɩ ka wotone, fo wat n t'a yʋʋm 40 bɩ yʋʋm 35 bɩ yʋʋm 40 n nan gẽesdẽ bõe la m na n maan n põse, Bõe la m na n maan n paam succès? Wakat kãngã fo na n yiki rɩ tɩ zoe yaa retard bilfu. Rẽn kɩ tɩ wẽgba ka sɛɛd tõnd société rog pʋsẽ wa, pis fo woto n yik tɩ tã wã ka l be wa, yaa fo rat n yɩg n gãngame wa, fo rat n yɩg n zʋʋsame wa. Fo n dat n yɩg n zʋʋsa yaa ka tõe tɩ zãmb ka wa la fo tõnd bãngrã sãn da be, fo sẽn wat n zemsa t'a yʋʋm 15, yʋʋm 19 n na n lebg baa lig masmasã wã, fo zoe n mii so ning fo sẽn na n dɩke. Bõe la mam baooda? Bõe la mam dat n yɩ? Fo sãn dat n yɩ menuisier tɩ fo rɩk yẽ sore, fo rat n yɩ plombier tɩ fo rɩk yẽ sore, fo rat n yɩ limam tɩ fo rɩk yẽ sore, fo rat n yɩ commerçant tɩ fo rɩk yẽ sore. Sora me sãn dɩke baa fo yẽdda, f na n taame. Wẽnnaam n maan tɩ yaa woto: man jadda wajada. Sora sãn dɩk bala, baa fo yẽdda, fo na n taame. La rẽndame tɩ sora rɩk ne bãngre. Bala sor fo sãn n tẽ tɩ fo rɩka sora n ka rɩk sora, fo sãn yik n dat ra-kãsengã yaa n dɩk kom-bisd sore yaa, baa fo wudgd sã a lɛɛre, na n taa ra-kãsengã wã. F ka tõe n tara kãsengã wã, baa fo wudgd sã a lɛɛr yʋʋm piiga, f ka na n tara kãsengã wã ye. La fo sã n dɩk ra-kãsengã sore, baa fo yẽd f kɛgbã zugu, baa yaa rasmã nu la sẽn yẽd f kɛgbã zugu, fo na n baasa yɛ ra-kãsengã wã. Rẽn kɩ tɩ baa moẽmã sẽn na n gomna mi wa gom tawhiida goamã n wilg tõnd tɩ tawhiida yaa important. Bala yaa tawhiida la sore fo sẽn tõe n dɩk n tɩ paam arzãna. Tawhiida, Wẽnd yemgã, yẽ la pipi sore, yẽ la pipi direction fo sẽn tõe n dɩk n tɩ paam arzãna pʋga. Fo sã n rate yẽ bilfu, fo rata arzãna, baa fo maana soaba. Yaa wa fo sẽn tẽr gaarẽ wã, fo sẽn na n kẽng tẽr gaarẽ yaa n tɩ ta tɩ b yet tɩ tẽrã numéro 1 wã rabda Côte d'Ivoire bilgd buud wɛ, la tẽrã numéro 2 wã yẽ rabda Gana, tɩ tõnd sãn data tẽ tɩ rabd yagsẽ wã bilgd buud kɔa. Numéro 1 wã rabda Côte d'Ivoire, numéro 2 wã rabda Gana. Tɩ fo kẽng n tɩg n das billet wã, fo da billet wã première classe. Première classe a tẽrã pʋgẽ, première classe me yaa chaise bɛda wat n kõ yãmb bõn-yũudsi la rɩɩbo, tɩ fo zĩig la s get télé tɩ tẽrã zoetẽ n dabd fo sẽn dat wã. Tɩ fo rabd Côte d'Ivoire n segd n dɩk tẽrã numéro 1 wã. La fo sẽn da billet wã, fo sẽn kẽ tẽrã gaarã pʋga, fo maana erreur n kẽng n tɩ kẽ tẽrã numéro 2 n tɩ kẽ première classe n zĩ tɩ b wa regl rɩɩbã ne bõn-yũudsã fãa, la b ning télé wa tɩ fo gẽ min gũsla wa neke. F na n taa Côte d'Ivoire a, f ka na n ta Côte d'Ivoire wa. La fo sãn kẽng n tɩ kẽ dat Côte d'Ivoire n tɩ kẽ tẽrã numéro 1 wã, baa fo kẽng n tɩg n kẽ économie wã zĩige, économie wã zĩig la bãn-diimbã sẽn be zĩ ninga wã, nina mi wa wẽdg woto n wẽ fo logrã wa bɩ ka woto tɩ yãmb sẽg taabã wa. La fo kẽ tẽrã numéro 1 wã, fo na n baasa yɛ Côte d'Ivoire la sẽn na n baas. Tawhiida me yaa woto. Tawhiida sã n bee n sa yɛla taabã na n wẽeda fo goabg la rɩ-tongo, la fo na n wa baasa yɛ arzãna. La tawhiida sãn ka be, ba fo maan yɛla t'a yaa nee to-to, ba fo maana yɛla t'a f na n baasa yɛ bugmã pʋga, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wẽnnaam zãag ne bugmã. Donc bãngrã vraiment a yaa nécessaire wʋsgo, tɩ lislaamã sẽn tõdg paoorã, lislaamã sẽn tõdg yaoolgã, a sogla a meng ne zab-teoogo, tɩ zab-teo-kãng pipi zab-teedo la pipi zab-teoogã yaa bãngre. Bãng la lislaamã sogla meng ne. Imam Abi Ishaq al-Alberi ya Andalus mo-kẽengã wa n sagla a biiga n gom wa yetɩ: huwa al-adbu al-muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man darabta. Sagla a biiga t'a bao bãngre n gom wa yetɩ: huwa al-adbu al-muhannadu. Tɩ bãngrã yaa wa sʋʋga la b rãmbã tara sʋʋs tɩ sʋʋsã yaa modɛl toor-toor. Sʋʋga yẽ be tɩ boond tɩ muhannad, tɩ b yet tɩ yẽ yita ẽnde tɩ yaa sʋ-kãngã sʋʋs n dɩte laysa yambu, a pa tudgda a bʋ-yoke tusibu bihi maqatila man darabta. Bãngrã fo sã n tara, fo na n dɩkda lame n wẽede, sã n wẽme yaa dirɛte, pa tudgd ye. Sã n wẽ yaa bõe, yaa dirɛte, ka tudgd ye. N kɩ tɩ nabiyam sallallahu alayhi wa sallam pipi aya sẽn na n siga, Wẽnnaam sagla lame t'a karem iqra. Masã wã Wẽnnaam sagla tõnd tɩ d karem la. Est ce que yaa koreng ning tõnd sẽn karem koreng ninga, yaa Wẽnnaam n sagl tõnd tɩ tõnd karem koreng ninga la tõnd karem na sɩda? Il faut tɩ tõnd mi sokd meng n ges wɛ. Yaa Wẽnnaam n sagl tɩ tõnd karem koreng ninga la tõnd n karem na, bɩ yaa korenga to la tõnd sẽn karem na? Ya wat sẽn d da zĩime tɩ Qur'ana wãgda tao tɩ tʋʋmdã nan ka sɩnge tɩ d kelgd Wẽnnaam goama. Tõnd mim tɩ Wẽnnaam goama me a yaa modɛl toor-toore t'a kote fãa fo paam na yel-sõmde. Fo sã n karemda, f paam na yel-sõmde. Fo sã n kelgda, yaa tũudum tɩ f paam yel-sõmde. Fo sã n karemda, yaa tũudum tɩ f paam yel-sõmde. Bɩ ka woto, fo sã n dɩk yɛl ning b sẽn goma pʋgẽ wã n tʋme, f paam na yel-sõmde. Bɩ ka woto, la yella toom be be wɛ. Fo sã n zĩnd n tags analyse Wẽnnaam sẽn gomna, analyse n kẽng profondément tɩg n tags n gese Wẽnnaam sẽn yeel woto wã yaa bõe la a rata bona yẽ tɩ tadabbur wɛ. Yẽ me yaa yel-sõmd na to, yẽ me yaa tũudum tɩ yaa yel-sõmd na to. La nan mikame tɩ noor wʋsgo yaa korengẽ wã, yaa kelgrẽ wã, yaa tʋʋmẽ wã la me zĩnd analyse n tags n gese Wẽnnaam data bõe ne a goamã menga. Yel-kãng manka bilfu bɩ bõe, yel-kãng manka bilfu tɩ tõnd dat yẽ, tõnd seg tɩ n lebg n adresse yẽnna n ges yẽnna, puisque Wẽnnaam goamã yaa a ka gom yaar wɛ. Saas la tẽng la yʋng la wũntoo la mogl la koɛɛng naana sẽn gomda sãn pa tõnd sẽn n yĩma yaa nin-bedr menga. Tõnd naabã capitaine Ibrahim Traoré sãn gom, yaa yama rãmb kelgda goamã n lebg n zĩndi n analyse gom-biisã. Bɩ ka wotone ne a yaa ãdem biigã, tõnd kãsem dãmbã pĩnna wɛ moosã kãsem dãmbã na namsã, b sãn zĩnd b sãmandẽ wã n gome tɩ zãma wã zĩ n kelgd yam dãmbã kelgda gom-biisã analyse tɩ gom ninga sẽn gom wotone wã, a résultat wã wata yʋʋm 15 poore, yʋʋm 90 poore, la yaa yam dãmb n na n zĩnd analyse n tɩg n yẽ yẽnna. La fo sãn ka analyse, fo na n yẽ yẽ modɛl bʋgo. Donc Wẽnnaam sẽn yetɩ n sika aya wã n kõ nabiyam yetɩ iqra, karem, tɩ nabiyam yaoog n yɩ ned sãn pa kẽng ekɔlle, a pa zĩnd ne taoor n karem, a pa mi gʋlsgo, a pa mi korengo, tɩ Wẽnnaam pipi gomdã sẽn na n gomdã yetɩ karem. A rẽnda tõnd lebg n zĩnd sɩ n ges iqra wã, a yeela nabiyam ne a pʋrendmã tɩ bõe. Rẽnda tõnd lebg n zĩnd n tag n ke wa karema yaa a rat n yeela tõnd tɩ yaa teesg sẽn tees tõnd tɩ tõnd maan bõe. Tɩ iqra wã a wa noora yiib sʋʋra wã pʋgã bɩ aya wã pʋga. Bɩ ka woto, rẽ tɩ iqra bismi rabbika allazi, tɩ kara ne soab ning yʋʋre sẽn naana ãdem biiga n yi zĩ-pelle bɩ a maana wã ka woto. Tõnd moorã yaa alhaal kɔ. Bɩ ka wotone n leb n ta taoorã tɩ iqra, karem, wa rabbuka al akram, tɩ fo soabã la soab wagle, soab sẽn yaa kũsisg naaba, alladhi allama bilqalami, soab ning sẽn karem yãmb ne bõe ne kaalmã. D ning tɩ goamã yaa yiib n be beene. Fo soab yʋʋr ning sẽn naana n naan ãdem-biiga, ça veut dire tɩ Wẽnnaam teesa tõnd tɩ tõnd deng n ges yẽ bõn-naan sã n karem. Reng n ges yẽ bõn-naandsã, yẽ ka bao tɩ fo kẽng ekɔl wã, yẽ ka bao tɩ fo kẽng ekɔl ye. Korengã ye n be tɩ ka bao tɩ fo kẽng ekɔl ye. Ekɔl kãng zoe n bee ka fo zugẽ wã tɩ fo segd n gese. D sã n na n gese nin-ninsb sẽn kreeb yel bɛd-bɛda, yaa ka neb sẽn n kẽng n tɩ paam CP meng wã, pa neb sẽn karem n kẽng CP, yaa sẽn tall école ning Wẽnnaam dɩk n saglg kao tɩ boond tɩ cerveau wã, yaa yẽ la b tall n tags n analyse n tɩ tab sẽn tɩg n ta zĩig ninga. Ne ning sẽn deng n créer machine sẽn tõe n vuugd mobile bɩ a võogd bato bɩ a võogd, yaa neb sẽn ka kẽng n ka tar CP meng la sẽn zĩnd n tags n tɩ ta zĩ-kãngã wã. Tɩ Wẽnnaam yet tɩ karem ne soab ning sẽn naana, ça veut dire tɩ Wẽnnaam yel ges mam bõn-naamsã n karem. D sãn kẽng tafsɩɩrẽ wã, tõnd da mingame tɩ tafsɩɩr moeem yeelame tɩ iqra wa sẽn wa noorã yiiba lilmubalaga a bɩ bɩ le ta'kid bɩ bõe wa ka woto la gomdã zulmã yɩɩda rẽ wã, gomdã zulmã yɩɩda rẽnna. Rẽn kɩt yaa tɩ yɛl sãn na n be Qur'ãnã pʋga, d mim tɩ Wẽnnaam yeelame: law annama fi lardi min shajaratin aqlamun والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. Tɩ mogrã mim tɩ mogrã yaa 70% tẽn-gõngã zugu, 30% wã bal la koɛɛnga. 60 fẽn ges Wẽnnaam yel solgemdã dɛ, Wẽnnaam maaname tɩ 70% wã yaa koom, 30% wã bal n yaa koɛɛnga. Tɩ 70% wã n yaa kooma, koomã pʋga tɩ Wẽnnaam leb n karem ãdem-biig t'a me batayo rãmba t'a wʋkd marsandiisi, batayo wã n wʋkd marsandiis ning n zao koomã pʋgẽ va yaagẽ wã. Tõnd ka tõog n naan masine bɩ bõn-zoamdga tẽn-gõngã zugu sẽn tõe n wʋk n kẽnd tẽn-gõngã zug n kẽng zĩiga to ye. Tõnd tara mobile sẽn tõe n wʋka ton turi n dɩ Côte d'Ivoire sore, tõnd tara yẽnna, tõnd tara démork n tõe n maan yẽ. Fẽn ges Wẽnnaam yel soalmã wã, ça veut dire tɩ bũmb Wẽnd ka reglg bũmb baa yembr yaar quoi, regla ne bãngre la il faut tɩ tõnd tags n gese bɩ ka woto. Tɩ Wẽnnaam yetɩ tõnd ges bãmb bõn-naamsã n karem. Donc koreng ning tõnd sẽn karema, mam sã n wall gaf yʋʋm, ned sã n wall gaf yʋʋm koabg bɩ yʋʋm kobsi sẽn loog yaa, tɩ mam wa rɩk gafa rũnnã n karem yaa n ka tõog n lebg n kẽ ne ning sẽn walla gafa pʋgẽ analyse yɛla n yiis yam paala n na n naf mam société wã rũnnã wã. Donc mam ka naf ne gafa wɛ, puisque mam sã n na n kopi yẽ sẽn gom yʋʋm kobsi n loogã bala n pratique même yẽ sẽn goma n pratique même chose yʋʋm kobsi n loogã ne mam société ning mam be ne rũnnã wã présentement, est-ce que tõe n tʋmame? D sok saam n tõe n tʋmame? Ka tõe n tʋm wɛ. Donc Wẽnnaam sẽn sagl tõnd tɩ tõnd karema dẽnda tõnd lebg n ges korengã tɩ ra yɩ koreng bala sẽn dɩt bala n lebg n tɩ wʋb même chose quoi. Bala Wẽnnaam yetame, Wẽnnaam yeela Qur'ãnã pʋgẽ yaa: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Tɩ rĩnga yãmb pa na n tagse a ne moor yaa bõe, tags n ges Wẽnnaam goama n be Qur'ãnã pʋgã n tags zulungu bɩ yãmb sũyã pagame. Katna rãmb yãmb tall n pag sũyã bala n pa tagsd Wẽnnaam goam n kẽng zulgumde. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi gayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Yãmb pa tags zulum ne ges Wẽnnaam goama, Wẽnnaam goama yãmb sã n tags zulum, yãmb na n mikame tɩ goam nins sẽn gom be t'a tũ taab moda ninga wã, t'a sẽn tũ taab moda ninga wã dũni na n yikame t'a ka contradiction rãmb ka tol n zĩnd be ye. La sãn dag n yaa sẽn yɩ zĩiga to n pa Wẽnnaam nengẽ baa sẽn maan to-to yʋʋm kobsi poore, yʋʋm kob-tã poore, yãmb na yẽ contradiction rãmba bɩ ka wotone. Afalam yadabbaru lqawla. Donc koreng ning Wẽnnaam yetɩ tõnd karema, d mime tɩ bãngrame a yita a tara masdar dãmbã yiibu, bulsã yiib la bãngrã yita. Bãngrã yembe tɩ yaa kitabun mastur, kitabun mastur. Wẽnnaam n gʋlsa a gas rãmbã lahul mahfuzã pʋgẽ wã n sik n kõ tõnd tɩ yaa Qur'an, yã kitabun mastur wɛ. La kitaba to gafa to n be tɩ yaa kitabun manzur, yẽ bee tõnd taoorã tɩ tõnd get, yẽ bee tõnd taoorã n yaa gafa to tɩ tõnd get. Wẽn kẽer meng kẽngame tɩ tɩ Qur'anun samit, tɩ dũni wã Wẽnnaam sẽn naana dũni wã wen vɩɩgã woto ne a yɛla, yẽ lebg n yaa Qur'ana to sẽn yaa Qur'an sĩnniga tɩ tõnd segd n karema. La Wẽnnaam tẽesa tõnd yɛl bãmb Qur'ana pʋgẽ wɛ. Dẽn kɩ tɩ korengã rẽ na tõnd lebga modɛlla la a ra yɩ même chose ning tõnd sẽn karemd yʋʋm ka tɛka sẽn loogã. Tõnd lebga modɛlla tɩ korengã a na ne tagse wẽn meelem i'malul aqli fi tafahumi nas. Ina yãmb dɩk zugã n ges Wẽnnaam sẽn goma. Wẽnnaam inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udata. Wẽnnaam goma Qur'ana pʋgẽ wa tɩ n gom rũm yelle. Wẽnnaam goma rũm yelle. Est ce que Wẽnnaam gomda rũm yelle woto ba tɩ tõnd karem ye tɩ rũngã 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 et puis c'est fini? Bɩ yaa yɛl n be rũmũ wã la Wẽnnaam tee tõnda. Yaa yɛl n be rũmũ wã, rũngã wa rũngã rũm ning sẽn dɩkda wa zoblg fo tabla fo woto fo wẽ woto, yaa yɛla n be rũmũ wã la Wẽnnaam sẽn pʋda yʋʋra Qur'ana pʋgẽ. La tõnd sãn ka tagse, tõnd ka na n lebg n le poorẽ n na n analyse n gese Wẽnnaam sẽn pʋd rũngã yʋʋra gafa pʋga, yaa bõe teesg la Wẽnnaam tees tõndo? Bon, nasaar dãmb ka kẽnd woto ye. Bãmb yɛl buudã sẽn pii bãmb taoorã, bãmb baoodame n na analyse n gese n lebg n karem tɩ kẽng tẽngre tɩ b na n tɩ karem rũngã n na n ges rũng yaa bõe la a tʋʋmde, tɩ bãngd kẽer n wilg tɩ rũngã meng wotone wã a sẽn tar pikiir ning n fõogd zɩɩmã, b karema lame n wa tɩg n yiis pikiir paalle tɩ tõnd vʋt n ka sãnna tɩ d vʋtda. Est ce que vʋdb ning tõnd n vʋt dũnna wã yaa vʋd kãng la b n da vʋt tõnd yʋʋm 40, yʋʋm 70 n loogã, tɩ b sã wa yetɩ fo rabda log tɩ yir bɩ fo zoe n yãbda? Bala pikiir kãnga, Cheikh Suleiman, yãmb ket n tẽra pikiir kãngã sãn da kõ fo yõsg n tɩg n ta gĩinã menga fo yel ka gũusɩ fo nan paam zu-lɛɛga. Nasaar dãmbã karem n karem wa tɩ créer pikiire, tɩ pikiirã a sãn yɩ fo sẽn wʋma kẽ wa saame, a zoe n kẽ fo yĩngã pʋga la a na n kẽesa tɩɩmã maa fõo zɩɩmã tɩ ka tol n nama fo ye. Yaa koreng n karem wa tɩ ta niveau kãng wɛ. La sãn yaa koreng n karem n dɩ lebg n wʋb même chose, est ce que tõe n tɩ taa niveau kãng sɩda? Rũngã wotone, rũng sãn tablg fo sã n ne bãngd bãs analyse sãn tablg fo sãn deng a reng rũng ka tar nin n get ye, yaa ãdem-biis salaire la a sãntda fo salaire la a yẽt fo salaire wã. Salaire kãng me la nasaar dɩk n karem n tɩ n créer radar, tɩ bãmb sãn degl b radar dãmb woto, bãmb territoire sɩlg sãn yɩk n kẽ bɩ tɩ radara zoe n wʋma salaire n sãnta t'a bee kote kãnga bɩ ka wotone. Yaa yɛlla n karem n tɩ tar nouveau bãmbã wɛ ka wotone, tɩ rũngã sãn n tablg fo wotone, a rengdame n ning bũmb fo yĩn-gõng zugu na yɩl t'a sã n kõse bɩ fo ra sãnte a n kõs woto wã, a foorẽ wã la fo yaoog n sãnte t'a a zĩnda be. Donc fo wat n maan woto wã rẽ tɩ rũngã zoe n bee yĩngr n loogde. Fo wat n wẽ woto wã rẽ tɩ rũngã zoe n tʋma a tʋʋmd n looge. Bala sãn ta n tablg ya anesthésie la tõnd boond wɛ, a sãn tablg woto a zoe n ninga bũmb woto tɩ fo zĩ-kãngã ki t'a kõse la ges rũngã book noorã ne fo yĩn-gõngã n na n kõs n tɩ ta zɩɩmã zĩigẽ wã yaa yɛl solem bedre. Donc Wẽnnaam ka pʋd rũngã Qur'ana pʋg woto ba tɩ tõnd karemda rũngã n loogdẽ wã, yaa yɛl n be be tɩ analysdẽ wã. La tõnd sãn karemd n ka analysd yɛlã, est ce que a tõe n yɩ korem ning sẽn tõe n tar tõnd n ta tõnd sẽn datẽ wã? Wẽnnaam yetɩ masalu lazina takhazu min dunillahi awliyaa kamasali ankabuti ittakhazat baita. Neb nins b sẽn dɩk bõn-yooda taaba n maan b soab rãmb tɩ pa wẽnna wa yaa wa masal ankabut solga sẽn me zaka tɩ wẽnnaam wa inna awhana albuyuti zak sẽn teg n yaa zag fɛɛble, zag sẽn zag yaalga yaa sulg zaka. Tõnd sãn karema woto looya, tõnd geta sulga sẽn maana a bõe a fildãmbã wotone n kalkala yaa yẽ la tõnd get yẽ la sulga zaka, alors que gomda zulmã yɩɩda rẽnna ka sulga sẽn maana fildãmbã wotone n kẽbe n zĩig tɩ yaa zaka ka yẽ tɛk la Wẽnnaam gomda wɛ. Wẽnnaam gomda yaa sulga meng zakã, sulga sẽn me zaka wotone wã yaa sul yãnga bãngdbã tɩ yaa sul yãnga met zakã. Sul daoog meng ka tar tõog n tõe n me a zaka ye, yaa yãnga rẽn kɩt tɩ Wẽnnaam kamasal ittakhazat, alors que ankabute sã n la rabiim pʋga yaa muzakkare la Wẽnnaam yetɩ ittakhazat bõe yĩnga, bala yaa yãnga la sẽn met zakã. La raoogã yẽ t'a tõogo yẽ tõeme n yãk n wiirã bala n gad ka n lolem n kẽnge, yẽ ka tõe n me zaka ye, yẽ ka tõe n me zaka wa. La masã wã sulg zaka a sãn me zaka, pagã ne raoog sẽn me zakã, pagã sã n dɩk pʋgẽ dog kambã a atakda sɩdã n wãba n koɛ n dɩka a lob yɩnga. Donc Wẽnnaam gomda ka wĩ wã sẽn kal-kal woto bala Wẽnnaam a sɩdã a sãn dɩk pʋga n dog kambã a lebgd n wãba sɩdã, a takda sɩdã n wãba n yiisa n lobe. Kambã me sã n yik lebg berre n wãbdãmbã wã n yiisa n lobe, yẽ na n yɩ zaka. Yaa yɛl n be tɩ Wẽnnaam gomda la tõnd sã n gom n karemda woto bala n loogde n ka analyisda na n wa zemsame. Donc Wẽnnaam sagla tõndo tɩ d karem iqra bismi rabbika allazi khalaq tɩ ya wat sẽn gomda bãngrã me a tara a yita masdarani yẽga yiibu bɩ bulsã yi pʋg la bãngrã yita kitabun mastur wa kitabun manzur tɩ bãmb fãa yaa aya rãmba aya kitabun anzalnahu ilayka yã qur'ana wa liyadabbaru ayatihi tɩ tõnd gesa aya rãmbã n dɩk n tall n tagse tags zulunga n tɩ ta taoorã n yetɩ yaa kitabun manzura wɛ Wẽnnaam sẽn naan bõn-naanda a dũni wã n degl tõnd taoor tɩ tõnd get wã yẽ me leb n yaa aya bala aya yaa la rabiim pʋg yaa yɛl fo sẽn gʋlsg sẽn gʋls tɩ fo ges n karem yẽ la aya wa. Tõnd sẽn get Qur'an aya rãmb karemd wã boonda yẽ tɩ aya bɩ ka woto a bõn-naamsame koreng n be be tɩ Wẽnnaam degl tɩ tõnd ges n karem tɩ yaa aya. Aya la rabiim pʋga yaa mu'jiza yel-solgemde Wẽnnaam gafa pʋga yel-solmã n be be tɩ tõnd segd n gese, Wẽnnaam bõn-naamsã pʋga yel-solmã n be be tɩ tõnd segd n gese. Aya yaa booko sĩ-rãmba alamat fãa yaa la rabiim na maana la woto la rabiim na wata ne gom yelde t'a maana wã toor-toore aya alama la tɩ sĩ sẽn teesd fo tɩ f gese fo sãn gese a na n taka fo n tɩ pẽneg ne ning sẽn naana wã. A sãn gilgd kamera wã na dɩa ne sẽn zoe n ning be programa a na n wilgame tɩ mam bee sɩɩs n misrã pʋga t'a sĩyãnle tɩ mam bee sɩɩs n misrã pʋga tɩ b zĩnd yĩngrã wa no-kadem tus bɩ tus 90 zĩigẽ n lob bõma t'a wa t'a n lʋɩ ka kĩm tɩ b yetɩ tõnd da rata soaba d koɛɛlem yel-bãmã fãa yaa bãngre, yel-bãmã fãa yaa bãngre. Donc tõnd sãn ka yik n lebg n teem, tõnd sãn ka lebg n teem n ges bãngrã korengã a no-kẽndrã sẽn yaa soaba tɩ tõnd na n karemd n bala n lebg n wʋbd meng soosa tõnd sẽn karemdã na n yɩ toogo, puisque nasaarã wã n vɩ rũnnã vɩɩm ninga wã yaa ne tõnd sẽn vɩ wã, tõnd sẽn vɩ vɩɩm ninga wã yaa wa nasaarã wã sẽn loog yʋʋm kobsi la tõnd sẽn vɩ wã. Tõnd tõe n wudg n yõka taab sɩda ka tõe n wudg n yõk taab wɛ. Rẽ n kɩ tɩ b sok modã ye tɩ est ce que rĩnga lislaamã b tõe n wa taa nasaar dãmbã sẽn ta zĩ ninga tɩ pa tõe n ta ye. Tõnd lislaamã pa tõe n ta nasaara wã n ta zĩ ninga la bũmb ning n be bala Wẽnnaam maanam tɩ lislaam nem na n wa wili n tar n ba lislam yãmb kambã meng wɛ n na n wa lebg lislaam na wa lislaam ka wili yãmb kamba sara wã kambã sã wa lebg lislaam n sɛya tɩ bãmb meng n yɛs n protéger lislaam ka wili a wilame wɛ sãn pa ne tɩ no-kẽnd ning b sẽn dɩk n tɩg n be zĩ ninga wã tõnd sãn dat n dɩk no-kẽng kãng n ta beene yaa toog wɛ rũnã rũnã wã la b sẽn dat n créer a mobil dãmba sã n chauffeur b be yẽ zugu n dat n naan mobilli créer mobilli sans chauffeur b be yẽ zugu ka ne bilf bala a yel bãmb na n yiime sans chauffeur. Ça veut dire tɩ fo tõe n zĩnda sẽn zakã pʋga n dɩk fo telefõn na woto wẽ kã n bool tagsi wã n kõ fo ning fo adresse n bool tagsi wã t'a wa yals fo rignoorã sã t'a yals fo rignoorã la fo telefõn n signale de kõ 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 fo bãng t'a waame fo pak n yi n ta n pak mobil la n kẽ fo ka gom ned ka be be fo ka gomd neda la fo lebg fo telefõnã pʋgba la fo wẽed kã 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 wilg tɩ mam data raagẽ wã m data boko bõe Marina Market ning adresse fo ning woto wã bala n dĩ wã bala tɩ mobilã wẽnegd n bala n tar woto bala n tar woto bala n tɩ ta Marina Market noorã n yalse fo pak n sigi yaooda fãa yaooda telefõnã pʋgẽ yaooda telefõnã a sadama bee nouveau kãnga rẽ kɩte tɩ tõnd sẽn be vɩɩm ninga wã tõnd ka tar soa ye rẽnda tõnd bas no-koeem-bɛda la d karem fo tɩ tata kiisee wã tɩ ned zĩ be n ka kẽng zĩig baa ye n ka tõe n karem zog nal ye tɩ yẽ bãngrã n yɩɩd nebã fãa yẽ analyse yɛla n togsd n yɩɩd nebã fãa tɩ fo sok n gee fo yɩɩ ne yã wã yɛɛne bɩ ka wotone baa politika yaa woto na sẽn zĩnd kiisee wã na analyse yɛl ning n be tẽngã yẽ zoe n mi yɛla fãa n togsde tɩ fo sokd meng n yɩɛ rẽnda tõnd karem rẽnda tõnd karem nin-bɛda nasaar tẽnga kiu pʋga b tõe n karema gafa yi gafa tã kiu pʋga ra kãag bɛda menga b karemda gas rãmbã n yiid sekre rãmbã be wa Bill Gates dãmba a bõe a bõe Elon Musk rãmba yaa gas bɛda pʋg la b karem n yiisd sekre rãmbã tõe n tɩ karem bũmb woto n looge n zĩnd beene n dɩka woto n kẽna analyse n wa yii ne yel-solgemde rẽnda tõnd karem la Qur'ana kõ tõnd yɛla fãa Qur'ana teesa tõnd yɛl nins b tõnd sẽn data fãa gilli même ba histoire Qur'ana sẽn kõ tõnd histoire dãmb Qur'ana pʋgã Qur'ana sẽn kõ tõnd histoire dãmb ninsã wã yaa leçon tɩ tõnd sãn na n karema bɩ da yãkda maana wã tɩ yaa wa film tɩ ned zĩig get ye bɩ ka woto la tõnd maanda Suratu Yusuf yaa tõnd sãn yãkd Suratu Yusuf maana yaa tõnd yãkdame tɩ nebã zĩig kelgd tɩ yaa wa film fo n dɩk f ligd n tɩgenda film sĩna Burkina be yaa n kẽ zĩig get film t'a yilem woto tɩ fo getẽ tõnd karem tɩ alors que Wẽnnaam ka sika histoire dãmbã Qurãana pʋgẽ kõ tõnd tɩ tõnd zĩig karemdẽ tɩ yaa wa film tɩ tõnd getẽ wã Wẽnnaam yeelame tɩ laqad kana fi qasasihim ibra tɩ nin nins sẽn deng b tõnd taoorã yaa nabiyaam dãmb la zãma sẽn deng tõnd taoorã b histoire dãmbã yaa ibra yaa leçon zulumsi n kõ tõndo tɩ tõnd sãn karem Suratu Yusuf a wilgda tõnd vie famille yaa soaba bɩ ka wotone a rẽnd n wilga tõnd vie famille wã vɩɩmã sẽn segd n kẽnd modèle ninga société vɩɩm sẽn kẽnd modèle ninga a wilgda tõnd économie sẽn yaa soaba a wilgda tõnd tɩ tõnd karem avenir karem avenir tɩ avenir tara yɛl n watẽ reng n karem n prépare f menga bɩ ka wotone ra'aytu 17 baqaratin aya wa ya bõe simanin yakuluhunna sab'un ijabun tɩ Yusuf alayhi salam tazra'una sab'a sinina da'aba yãmb na n koos yʋʋmã yopoe n tõng taab fama hasadtum. Fazaruhu fi sumbuli illa qalilan summa yati min ba'd. Annabi Yusuf yãka maana wã n karem avenir yɛl sẽn wat avenir n togs wa yãmb sã n zĩig tɩ bee sãn vẽe fãa yaa yãmb sẽn paama la yãmb wʋkd n dɩya ka yẽ la tõnd ninsab sã tʋʋma ministère dãmbã yaa woto wa b sãn vote ligd n kõ ministère yaa yʋʋmdã sã wa sɛ tɩ ligdã ket yaa b créeda yɛla n dɩ ligdã gilli tɩ sa bab sãn mik tɩ b tõe n maana conférence wogd ka b rɩkda lame n kẽng bobo n kẽ budget wã n yãk n pʋɩ taaba fo ree tus pisi fo ree tus pisi tɩ b rɩk sora n kẽng bobo n tɩg n yõg pagb la b yũraam na yɩl n tɩ ministère budget sɛ tɩ b leb n yet tɩ gouvernement ministère de finance le kõ bãmb budget paalle yẽ la tõnd zuta wɛ alors que tõnd ka ningd zugẽ wã tɩ yɛl n wate yɛl lingd sẽn wat wa Maroc tremblement de terre sẽn wẽ Maroc yaa mi tɩ yaa yɛl lingd la yãmb kẽ yʋng bala n wa yik yibe bal tɩ village rãmb kell n yẽesame. Même chose Libi wa yaa yɛl ling sʋd wa sãn wa ling yãmb tɩ yãmb ka tar baa fʋɩ wakat fãa yaa yãmb zoet n babsd neb n bõosdẽ yãmb dignité wa bɛ tɩ yãmb vɩɩmã sã wa yaa yãmb sãn paam yelle bɩ zoe n babs neba n tɩ bõos tɩ b wa fãa yãmb dignité wa bɛ n kɩ tɩ tõnd ka tar respect wa tõnd sãn da rɩk bãngrã n utilise bãngrã il faut tɩ bãngrã tɩ tõnd utilise quoi Wẽnnaam wa n goma a kõ a boko Jaluta wa inna Allaha ba'asa lakum Jaluta malikan a tɩ t'a taoora tɩ wa atahu bastatan fi lilmi waljism bãngre ne yĩn-gõng sẽn tõe n dɩk bãngrã n pratique bãngrã sã n wa regda tɩ yãmb ka tõe n dɩka n pratique ya a yõoda yaa zibgo. Man yatlubu alilma kay yumina fa inna lahu min badi ilmin ida lam yumin anniqamu fa sãn karem bãngrã n dat n paam n kɩs sɩd n dɩk n tʋm ya tɩ bãngrã wa kẽ tɩ fo lebg n ka tõe n dɩka n tʋm ya yẽ lebga neqam wa yẽ lebga zorbo zarb n kõ fo. Donc tõnd sẽn be zãma ninga wã tõnd n tõe n conseil taaba conseil nouveau génération wã yaa tõnd sã n na n karem bɩ d sɩd karem korem ninga sẽn sagl tõnd tɩ tõnd karema la da karem korem ninga rulsi n le tɩ fo sẽn dulsa soaba la fo rɩkd n leb n tɩga n wʋʋb n kõ neb a taaba wa il faut tɩ tõnd karem tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ tõnd afalam yanzuru ila malakuti samawati wal ard tɩ d ges dũni wã bãmb Wẽnnaam soolmã pʋga ges bãmb Wẽnnaam soolmã pʋg yel-soalmã tɩ nasaar-dãmbã kẽ n na n ges Wẽnnaam dũni wã yel-soalmã pʋga n karema analyse yi ne yɛla analyse wa wini tɩ mogrã meng wotone sẽn dega mogrã n pekd sobga oxygène tɩ tõnd paam n vɩ sobgã sẽn miimd mogrã wã yaa yẽ n pekd pemsmã tɩ tõnd vɩ mogrã sã n yal woto sɩɩ tɩ sobgã ka muvda sobgã n pekd mogrã sã n yal woto sɩɩ la a sẽn põogde bala Wẽnnaam bõn-naana ninsb sẽn be koomã pʋga a yɩɩda sẽn be yɩnga noor ka tɛka a sãn yal sɩɩ tɩ sobgã ka muvd koomã la meerã sẽn põogde meerã sãn põoge la a sẽn na n posone sobgã n posone sobgã la tõnd na n vʋʋs n ki. Donc yel-bãmba fãa yaa yɛla tɩ ka zĩiga to la n goma ye yaa tõnd alkurãna pʋgã pa sahabsã ra analyisda yɛl wɛ sahabsã yaa b ra rɩkda b zuta yaa analysd yɛla nabiyam sallallahu alaihi wasallam wa n maan kaalmã yaa n mi tɩ nabiyam sallallahu alaihi wasallam n yãka taoor soab sẽn na n pʋʋs nebã a pa yãk taoor soab sẽn na n yɩ politik naag wɛ nabiyam yãk yẽnna a pa nabiyam ka sẽn wa n gẽed a kũumã bãag wa a ka yetɩ Abubakar n na n yɩ yãmb taoor soab ye nabiyam ka yeel yõ wa a yeelame a ka yeel yõ a yeelame tɩ muru Ababakrin falyusalli binnas muru Ababakrin yeel yã Abubakar yaa t'a pʋʋs nebã yeel yã Abubakar yaa t'a pʋʋs nebã donc nabiyaam sẽn loog laasr n sɛ wã yaa yãmb la mi laarb rãmbã la laarb rãmbã me yaa neb sẽn da yaa masiibse ned ka tõe n zãb ye buud fãa tara taoor soaba taoor tɩ nabiyaam dag n ka wa buud fãa tara taoor soaba bãmb sã n vɩ rezo yɛnga. Buud fãa tara a taoor soaba, ned baa ye sẽn sakda a to yell ka be yaa lislaam na n wa n tigm b ne taab tɩ b lebg bõn-yɛnga tɩ Wẽnnaam yetɩ wa kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Ba Kures pʋgẽ wã menga yaa gees-gees taab n da be be. Kures tara kabail wa Bani Tamim, Bani Hashim, Bani Kab n Murra. B ra tara fami rãmba n gees taaba mak naamã wɛɛng la a zɛka wɛɛng b ra geesda taab tɩ lislaam na wa tigm b fãa. Donc nabiyaam yetɩ muru Ababakr yell yã Abubakar t'a pʋʋs nebã. Nabiyaam kũum poor yaa sahab sã yiribame wa ãnna n na n dee taoorã tɩ kẽerb zoe yetɩ a nabiyaam log n sɛ wa tõnd na n le leba d na namsẽ. Sahaba kẽerb zoe yeela tõnd na n le rɩka d na namsẽ, tõnd ka na n pʋg ne nabiyaam log n sɛ tõnd ka na n pʋg nede. La sẽn tar n wa yaa Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu wa analyse nabiyaam gomna. Nabiyaam yetɩ muru Ababakr. Omar ibn al-Khattab analyse gomna, a rɩka gomna n tags n analyse n yetɩ iza kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radiya له رضي أبا بكر ليؤمنا في ديننا فكيف لا نرضاه لدنيانا. Sãn mikame tɩ nabiyaam teesa Abubakar t'a a lʋ tõnd taoore n tak tõnd Wẽnnaam taoor yaa bõe yĩng tɩ tõnd ka tõe n lʋɩɩs Abubakar t'a tak tõnd dũni yɛla wɛɛngã. Mi tɩ yaa analyse la Abubakar na analyse tɩ yella zoe n ki beene, yella zoe n sɛɛ beene. La tõnd sã n karem yɛla n ka analysde na n yɩ toogo. Donc koreng ninga tõnd sẽn segd n karem rũnã wã vraiment a korengã manière, a usluba, a maani wã, a lʋga wã segd n teemame, a no-biisã, a gom-biisã, a manière segd n teemame, puisque génération ãnd n bii Wẽnnaam sẽn naana wa y mi tɩ tõnd yaab rãmba yaa n da tar yĩn-gõng ninga ka yĩn-gõng la tõnd yĩn-gõng la tãng la tõnd tar dũnna ye tõnd lebga faible wa bɩ ka woto tõnd rɩɩbã teemame, tõnd yĩn-gõngã teemame, tõnd vɩɩmã manière teemame. Donc yɛl n be n teemne la sãn teeme rẽnda me tõnd teem manière bilfu n zems ne génération wã koa n zems ne génération wã n kẽnd moderne. Tõnd ka yetɩ ãnd n bɩ yik n kreye dĩinã pʋgẽ yɛl paala n wa ne bɩdga ka yẽ la tõnd n gomda ye n gomdame tɩ yɛl n be tɩ tõnd segd n karem n invente la da karem yɛla zugẽ woto bal koa. Tõnd sã n na n continue n karem yɛla zugẽ wotone vraiment a zu-lɛɛga na n yɩ wʋsgo zu-lɛɛga na bala wẽn kẽerb yetame tɩ wilgame tɩ Wẽnnaam gom Korãna pʋgẽ yetɩ wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi tɩ Wẽnnaam pa tool nabiyaamã tʋm-tʋʋma sã n pa yɩ ne a bõe a buudã goama. Wẽnd kẽedame yetɩ non aya wã maana yaa a zulmã yɩɩda woto lisanul qauma yaa ka buudã goama bala. Est mi tɩ tõnd gomda moor la mam zĩ mam gomda ne yãmb moor la est ce que yaa moor ning sẽn da gomd yʋʋm 40 yʋʋm koabg n logla mam gom ne yãmba la fãa ka moor sɩda. Donc bi lisan al asr yãmb génération ma tõnd neb n be tɩ b sãn zĩnd ka n gom ne yãmb moor hakɩɩka yãmb zĩ wã yãmb ka na n wʋma wa y na n wʋmame yel-bũna n mi n togsa tõnd sãn ka b welga lame tõnd ka fasemda la ka génération wã yaa moore la ka génération wã langã ye ba nabiyam saha sallallahu alaihi wasallam saha wa Qur'an n siga bɩ yaa nabi yaa Quraish langã pʋg la sẽn siga bɩ ka wotone wakat kãnga yaa génération wã lang sẽn yaa génération wã langã yaa Quraish rãmb n dag n goamda tɩ Qur'an n sigi bɩ lisan ne lang kãnga. Donc vraiment yɛla wʋsgo a segdame tɩ tõnd sulg n gese la tõnd ges tõnd korengã manière sẽn yaa soaba la da kẽngd école wã bala n dulsd gas rãmbã bala fo sãn duls tɩ pidi tɩ fo leb n tɩg n wʋb fo sẽn dulsã n kõ nebã taab kɔ rẽnd tõnd analyse yɛla tõnd école dãmbã pʋse d kõ kambã boko occasion tɩ b tõe n zĩndi n dɩk bũmb wotone analyse bad ãnd n biiga Wẽnnaam sẽn naan yam ning tõnd yɛla fãa Qur'ana teesa tõnd yɛl nins b tõnd sẽn data fãa gilli. Même ba histoire Qur'ana sẽn kõ tõnd histoire dãmb Qur'ana pʋgã, Qur'ana sẽn kõ tõnd histoire dãmb ninsã wã yaa leçon tɩ tõnd sãn na n karema bɩ da yãkda maana wã tɩ yaa wa film tɩ ned zĩig get ye bɩ ka woto la tõnd maanda Suratu Yusuf. Yaa tõnd sãn yãkd Suratu Yusuf maana, yaa tõnd yãkdame tɩ nebã zĩig kelgdẽ tɩ yaa wa film. Fo n dɩk f ligd n tegenda film sĩna Burkina be yaa n kẽ zĩig get film t'a yilem woto tɩ fo getẽ tõnd karem tɩ alors que Wẽnnaam ka sika histoire dãmbã Qurãana pʋgẽ kõ tõnd tɩ tõnd zĩig karemdẽ tɩ yaa wa film tɩ tõnd getẽ wã. Wẽnnaam yeelame tɩ laqad kana fi qasasihim ibra, tɩ neb nins sẽn deng b tõnd taoorã yaa nabiyaam dãmb la zãma sẽn deng tõnd taoorã, b histoire dãmbã yaa ibra, yaa leçon zulumsi n kõ tõndo tɩ tõnd sãn karem Suratu Yusuf a wilgda tõnd vie famille yaa soaba bɩ ka wotone a rẽnd n wilga tõnd vie famille wã vɩɩmã sẽn segdẽ n kẽnd model ninga, société vɩɩm sẽn kẽnd model ninga, a wilgda tõnd économie sẽn yaa soaba, a wilgda tõnd tɩ tõnd karem avenir, karem avenir tɩ avenir tara yɛl n watẽ reng n karem n prépare f menga bɩ ka wotone. Ra'aytu 17 baqaratin aya wa ya bõe simanin yakuluhunna sab'un ijabun, tɩ Yusuf alayhi salam tazra'una sab'a sinina da'aba, yãmb na n koog yʋʋmã yopoe n tõng taab, fama hasadtum fazaruhu fi sumbuli illa qalilan summa yati min ba'd. Annabi Yusuf yãka maana wã n karem avenir yɛl sẽn wat avenir n togs wa yãmb sãn zĩig tɩ bee sãn vẽe fãa yaa yãmb sẽn paama la yãmb wʋkd n dɩya ka yẽ la tõnd ninsab sã tʋʋma ministère dãmbã yaa woto wã b sãn vote ligd n kõ ministère yaa yʋʋm na sã wa sɛ tɩ ligdã ket yaa b créeda yɛla n dɩ ligdã gilli tɩ sa bab sãn mik tɩ b tõe n maana conférence sẽn waoogd ka b rɩkda lame n kẽng bobo n kẽ budget wã n yãk n pʋɩ taaba fo ree tus pisi, fo ree tus pisi, tɩ b rɩk sora n kẽng bobo n tɩg n yõg pagb la b yũnaam na yɩl n tɩ ministère budget sɛ tɩ b leb n yet tɩ gouvernement ministère de finance le kõ bãmb budget paalle yẽ la tõnd zuta wɛ, alors que tõnd ka ningd zugẽ wã tɩ yɛl n wate yɛl lingd sẽn wat wa Marok tremblement de terre sẽn wẽ Maroka yaa mi tɩ yaa yɛl lingd la yãmb kẽ yʋng bala n wa yik yibe bal tɩ village rãmb kell n yẽesame. Même chose Libi wa yaa yɛl ling sʋd wa sãn wa ling yãmb tɩ yãmb ka tar baa fʋɩ wakat fãa yaa yãmb zoet n babsd neb n bõosdẽ yãmb dignité wa bɛ tɩ yãmb vɩɩmã sã wa yaa yãmb sãn paam yelle bɩ zoe n babs neba n tɩ bõos tɩ b wa fãa yãmb dignité wa bɛ n kɩ tɩ tõnd ka tar respect wa. Tõnd sãn da rɩk bãngrã n utilise bãngrã, il faut tɩ bãngrã tɩ tõnd utilise quoi. Wẽnnaam wa n goma a kõ a boko Jaluta wa inna Allaha ba'asa lakum Jaluta malikan a tɩ t'a taoora tɩ wa atahu bastatan fi lilmi waljism, bãngre ne yĩn-gõng sẽn tõe n dɩk bãngrã n pratique. Bãngrã sã n wa regba tɩ yãmb ka tõe n dɩka n pratique yaa a yõoda yaa zibgo. Man yatlubu alilma kay yumina fa inna lahu min ba'di ilmin idha lam yumin anniqamu. Fo sãn karem bãngrã n dat n paam n kɩs sɩd n dɩk n tʋm ya tɩ bãngrã wa kẽ tɩ fo lebg n ka tõe n dɩka n tʋm ya yẽ lebga niqam wa yẽ lebga zorb n kõ fo. Donc tõnd sẽn be zãma ninga wã tõnd n tõe n conseil taaba, conseil nouveau génération yaa tõnd sãn na n karem bɩ d sɩd karem koreng ninga sẽn sagl tõnd tɩ tõnd karema la da karem koreng ninga rulsi n le tɩ fo sẽn dulsa soaba la fo rɩkd n leb n tɩgã n wʋʋg n kõ neb a taaba wa. Il faut tɩ tõnd karem tɩ bɩ tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ tõnd afalam yanzuru ila malakuti samawati wal ard tɩ d ges dũni wã bãmb Wẽnnaam soolmã pʋga ges bãmb Wẽnnaam soolmã pʋgã yel-soalmã tɩ nasaar-dãmbã kẽ n na n ges Wẽnnaam dũni wã yel-soalmã pʋga n karema analyse yi ne yɛla analyse wã wilg tɩ mogrã meng wotoono sẽn dega mogrã n pekd sobga oxygène tɩ tõnd paam n vɩ sobgã sẽn miimd mogrã wã yaa yẽ n pekd pemsmã tɩ tõnd vɩ. Mogrã sã n yal woto sɩɩ tɩ sobgã ka muufda, sobgã n pekd mogrã sã n yala woto sɩɩ la a sẽn põogde. Bala Wẽnnaam bõn-naana nins b sẽn be koomã pʋgã, a yɩɩda sẽn be yɩnga noor ka tɛka. A sã n yala sɩɩ tɩ sobgã ka muufd koomã, la meerã sẽn põogde, meerã sãn põoge la a sẽn na n pʋs ne sobgã, n pʋs ne sobgã la tõnd na n vʋʋs n ki. Donc yel-bãmba fãa yaa yɛla tɩ ka zĩiga to la n goma ye, yaa tõnd alqurãna pʋgã ba sahabsã ra analyisda yɛl wɛ. Sahabsã yaa b ra rɩkda b zuta yaa analysd yɛla. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam wa n maan kaalmã yaa n mi tɩ nabiyam sallallahu alaihi wasallam n yãka taoor soab sẽn na n pʋʋs nebã. A pa yãk taoor soab sẽn na n yɩ politik naabo wɛ. Nabiyam yãk yẽnna a pa nabiyam ka wa n gẽed a kũumã bãag wa a ka yetɩ Abubakar n na n yɩ yãmb taoor soab ye. Nabiyam ka yeel yõ wɛ, a yeelame a ka yeel yõ, a yeelame tɩ muru Ababakrin falyusalli binnas, muru Ababakrin, yeel yã Abubakar yaa t'a pʋʋs nebã, yeel yã Abubakar yaa t'a pʋʋs nebã. Donc nabiyaam sẽn loog laasr n sɛ wã yaa yãmb la mi laarb rãmbã la laarb rãmbã me yaa neb sẽn da yaa masiibse, ned ka tõe n zãb ye. Buud fãa tara a taoor soaba taoor tɩ nabiyaam dag n ka wa, buud fãa tara a taoor soaba. Bab sã n vɩ rezo yɛnga, buud fãa tara a taoor soaba, ned baa ye sẽn sakda a to yel ka be yaa lislaam na n wa n tigim b ne taab tɩ b lebg bõn-yɛnga tɩ Wẽnnaam yetɩ wa kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Ba Kures pʋgẽ wã menga yaa gees-gees taab n da be be. Kures tara qabail wɛ, Bani Tamim, Bani Hashim, Bani Kab n Murra, b ra tara fami rãmba n gees taaba. Mak naamã wɛɛng la a zɛka wɛɛng b ra geesda taab tɩ lislaam na wa tigim b fãa. Donc nabiyaam yetɩ muru Ababakr yel yã Abubakar t'a pʋʋs nebã. Nabiyaam kũum poor yaa sahabsã yiribame wɛ a na n dee taoorã tɩ kẽerb zoe yetɩ a nabiyaam log n sɛ wã tõnd na n le lebd na namsẽ. Sahaba kẽerb zoe yeela tõnd na n le rɩkd na namsẽ, tõnd ka na n pʋg ne nabiyaam log n sɛ, tõnd ka na n pʋg ne dẽ. La sẽn tar n wa yaa Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu wa analyse nabiyaam gomna. Nabiyam yetɩ muru Ababakr, Omar ibn al-Khattab analyse gomna, a rɩka gomna n tags n analyse n yetɩ iza kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radiya lahu radiya Ababakr liyummana fi dinina fa kayfa la nardahu lidunyana. Sãn mikame tɩ nabiyam teesa Abubakar t'a a lʋ tõnd taoore n tak tõnd Wẽnnaam taoor yaa bõe yĩng tɩ tõnd ka tõe n lʋɩɩs Abubakar t'a tak tõnd dũni yɛla wɛɛngã. Mi tɩ yaa analyse la Abubakar n analyse tɩ yella zoe n ki beene, yella zoe n sɛɛ beene. La tõnd sã n karem yɛla n ka analysde na n yɩ toogo. Donc koreng ninga tõnd sẽn segd n karem rũnã wã vraiment a korengã man yɛɛrã, a uslubã, a maani wã, a lʋgã wã segd n teemame, a no-biisã, a gom-biisã, a man yɛɛrã segd n teemame, puisque génération ãnd n bii Wẽnnaam sẽn naana wa y mi tɩ tõnd yaab rãmba yaa n da tar yĩn-gõng ninga ka yĩn-gõng la tõnd yĩn-gõng la tãng la tõnd tar dũnna ye, tõnd lebga fɛɛbl wɛ bɩ ka woto tõnd rɩɩbã teemame, tõnd yĩn-gõngã teemame, tõnd vɩɩmã man yɛɛrã teemame. Donc yɛl n be n teemne la sãn teeme rẽndame tõnd teem man yɛɛrã bilfu n zems ne génération wã kɔa, n zems ne génération wã n kẽnd modẽ neng. Tõnd ka yetɩ ãnd n bɩ yik n kreye dĩinã pʋgẽ yɛl paala n wa ne bɩdga, ka yẽ la tõnd n gomda ye. N gomdame tɩ yɛl n be tɩ tõnd segd n karem n invente la da karem yɛla zugẽ woto bal kɔa. Tõnd sã n na n continue n karem yɛla zugẽ wotone vraiment a zulɛɛgã na n yɩ wʋsgo, zulɛɛgã na bala wẽn kẽerb yetame tɩ wilgame tɩ Wẽnnaam gom Qurãna pʋgẽ yetɩ wama arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi, tɩ Wẽnnaam pa tool nabiyaamã tʋm-tʋʋma sã n pa yɩ ne a bõe a buudã goama. Wẽn kẽerb yetame non aya wã maana yaa a zulmã yɩɩda woto. Lisanul qawma yaa ka buudã goama bala. Mi tɩ tõnd gomda moor la mam zĩ wã m gomda ne yãmb moor la. Est ce que yaa moor ning sẽn da gomd yʋʋm 40 yʋʋm koabg n lʋg la mam gom ne yãmba la fãa ka moor sɩda. Donc bi lisan al asr yãmb génération ma tõnd neb n be tɩ b sãn zĩnd ka n gom ne yãmb moor hakɩɩka yãmb zĩ wã yãmb ka na n wʋma wa y na n wʋmame yel-bũna mi n togsa tõnd sãn ka b welga lame tõnd ka fasemda la ka génération wã yaa moore la ka génération wã langa ye ba nabiyam saha sallallahu alaihi wasallam saha wa Qur'an n siga bɩ yaa nabi yaa Quraish langa pʋg la n siga bɩ ka wotone wakat kãnga yaa génération wã lang sẽn yaa génération wã langa yaa Quraish rãmb n dag n goamda tɩ Qur'an n sigi bɩ lisan ne lang kãnga. Donc vraiment yɛla wʋsgo a segdame tɩ tõnd sulg n gese sulg n gese la tõnd ges tõnd korengã man-yɛɛrã sẽn yaa soaba la da kẽngd école wã bala n dulsd gas rãmbã bala fo sãn duls tɩ pidi tɩ fo leb n tɩg n wʋb fo sẽn dulsã n kõ nebã taab kɔ rẽnd tõnd analyse yɛla tõnd école dãmbã pʋse d kõ kambã boko occasion tɩ b tõe n zĩndi n dɩk bũmb.